budaya Bali, tolih ci bantené makejang pénong, anggoné madan dresta kuna, cén dresta kuna. Cén. Misi jaja uli, jaja kina, satu. Makejang ada maknané, jaja uli pang ulet ngalih gaé, jaja kina pang nawang kekinan. Satu pang bisa matuhang keneh. Satuan bungut apa dadi orang jaja uli pang ulet ngalih gaé, jaja lapis ya, jangin pang melapis-lapis rezekiné. Enak mula kéto ngap, nah ada mantrané, yén mantrané jangkep ini, Om Puspem Palem Toyem Gandem, to mantrané singa sartula adané. Sing cara jumah cié, wéh, mara maturan betén misi Pocari Sweat. Dur Pocari Sweat misi jaja Oreo, dur jaja Oreo misi Yakult, canang sari maganti pot bunga manggo. Nih pedalem mangku, pedalem. Tadi pedalem. Bingung dija ngalih mantra Pocari Sweat. Sing perlu mantra. Apa nggo? Masa sontengan. Om Pakulun Paduka Betara. Manus nira angaturaken dening Pocari Sweat. Menawi Pakulun Paduka Betara kekirangan yon tubuh. Ring luur hana larutan penyegah cakakitigan. Menawi Pakulun Paduka Betara prerencang makabean mengalami bibir pecah-pecah sariawan dan panas dalam. Ring luur punika wénten Oreo, jangan lupa dijilat, diputer dan dicelupin. Ring luur punika wénten Pop Mie, katur ring singgih Pakulun Paduka Betara kerauhan nangku isi tamu. Kénkén nih. Adi ngaturang Pop Mie sing misi yang. Nah, apa ada nih kita aturan? Aduh, sing ja kéto maksudné, sing ja ngaé-ngaé Betara nyeduh Pop Mie. Sing ja kéto ngap, nak banten itu adalah simbol daripada sarana sastra, pang ci nawang. Wah, zaman dulu, zaman dulu pang ci nawang, bedik nak nawang sastra, bedik nak nawang tulisan, bantené liu sebab apa? Di banten itu suba mamantra padidina. Adi bisa. Semat simbol Ida Betara Brahma. Don simbol Betara Wisnu. Bunga simbol Ida Betara Siwa. Apa, hahaha, bunga. Jani sing nu nganggon semat kacip berarti simbol Ida Betara Tetanus. Sing nu nah. Sing nu nganggo don jani bu nganggo kertas minyak simbol Ida Betara Sinar Dunia. Sing nu nganggon bunga jani suba ada praktis. Apa? Iya, pipis. Sing ja kéto, nak makejang tu ada aksarané. Canang sari sederhana tu simbol dari ang, ung, kelawaning mang. Jangkepang dadi besik tu madan ong. Ong tu artiné nyujur Ida. Jangan dija tekan ang, ung, mang dadi ong. Yé, yén di Bali nak mula kéto. Jangan takon dija tekané ang, ung, mang dadi ong. Ang kelawaning ung tu jangkepang ong dadiné A U Eng, aung, aung tu dadiné ong, sandi adané tu pang ci nawang. Nah, yén basa Latinnya ang, ung, mang. Oh. Aung. Oh. Jani yén basa Bali ang, ung, mang. Mang. Mungkin ngatepang. Ang, ung, mang. Coba atepang tu. Aung mang. Ang, ung, mang. Tumilang alih sastra di awak misi sastra. Adi ci bani orang Jawa misi sastra. Wana alit, wana agung, sagala ada di anak mudiang nang ngaben itu harus mengangai di karang umah atau karang désa. Mudiang. Iya, karena hari-hari mah beneng di karang umah. Bener. Makanya nak ngaben itu misi proses ngeringkes. Oh. Ngeringkes tuh artinya memperkecil, mempermudah, mempererat, memperkuat. Bener, ngeringkes. Uling di yéh, mulih ke yéh, uling di getih, mulih ke getih, uling di banyeh, mulih ke banyeh, uling di lamas, mulih ke lamas. Uling di Tabanan, mulih ke Tabanan, uling di Buléléng, mulih ke Buléléng. Bener, beci dikremasi, nanang ci gitu. Meci orang mulih ke asal. Mulih ke asal, makanya hari-hari ini mah bendem di natah. Oh. Makanya balik dangin madan semanggén. Bener. Tuh, semua manggen, tuh, anggon semua. Saja. Makanya ditu, tunang di natah. Bener. Ditu ringkes. Beringkes kantesan. Beringkes itu, ditu mara menék ngaskara metarpana saji. Mula gitu. Makanya ini aksara di awaké misi aksara. Apa hubungannya di awak misi aksara? Wana Agung aksara madan karang. Bener. Kara kelawaning ang. Bener. Di awaké ada masih aksara. Apa aksara awak? Ang kelawaning ah. Woi, ang di ngoyong? Di kolongané. Ada bisa di kolongané? Asal kuang, iya, di kolongané ang. Oh. Yén dini di betén di nampi ni ah. Adi ah. Asal pesu ya dini ah. Wah, kalau ang kelawané ah ketemu di basang, di waduk nih. Bener. Di madan perut waduk. Satmaka Cakra Kundalini dini dimasak aksara. Wih. Dalam bahasa Inggris masak artinya cook, makanya gabungan angkuk ah. Makan bungut. Oh, yén ngajak kurenan, yén ngajak mitra, lén bén aksarané. Inggih. Ang di bong. Di betén ah. Di tengahnya ada né madan Cita Wetri Nirodah. Cita itu artinya pikiran, pusat pengendalian pikiran, dipanggil dengan Cit. Makanya yén jangkepang ang, Cit, ah. Bedik ci risiko.